Hola, soy Fidel y les quiero contar un momento muy especial que viví gracias al implante coclear. Y fue cuando fui por primera vez a la cancha de Boca. Era un momento tan especial que escuchaba al hincha como alentábamos y cuando gritamos gol, el gol, fue una locura. Ese implante coclear me transforma en la vida todos los días. Cuando me despierto no escucho más de nada y cuando pongo mis aparatos arranco la vida. Amo. A vos que estás pensando en operarse con implantes coclear, hacelo ya, no lo dudes, no pierdas el tiempo que te va a cambiar ya.